isahluko samashumi amabili namathathu yilevesi kaSethweni. Nkosi, sikhumbule uba namlahlekisi wathi ngosuku lwesithathu ndawuvuka. Ngiyajoyina usemva kwencwaba bafazi nasemva komnqamlezo nasemva kwesithaba sameva uzizwe istress apha phezu kwesistress uPilato ebecimba izolo uyisusile ibhola uye ezinyaweni xa ebehlamba izandla kodwa bayaqokelelana abazalwane bamoyika ngeli xesha uYesu engekho phakathi bayakhumbula ngoba bekhe bakhumbula abawufayo besithi niyambona bona ulandelwa lizizelo bafika beziselutha wathi kazama usibhola kwenyaweni wathi ninabo nina abantu bathi nangoku naxa kunjalo bawufayo kwanyanzeleka apha mabe kwisithembiso esithi uba ithe yavakala imekwentu thina sizayithumalalisa simkhulule sizawuthi bafikile abafundi bakhe bambaninabilele kodwa imekwenjalo izinganethusi nina ngoba bakhumbule into bezenza apha ngoba xa bebembona senza imiqondiso phakathi kwabo apha bakhumbule ezo meko ezinjalo ngoba uyithethile phambi koba bamxhome emnqamlezweni wathi ngesuku lesithathu mna ndizawuvuka ndizawuyisa ubukhulu bengcwaba ngoku nakunaphakathi. Ngoba angikare phambi kwamntu ngoba umuntu endizamkela apha athi ngoku nakunaphakathi khona kakucelwa ndim asikwazi ukuzigaba sisetyhini sivale ndiyacela ayambona ukhona umntu phaa ngasemva in fact ukhona umntu wayo loo nto unam president ozawuthi ngoku nakunaphakathi awukwazi ukuthi ityhini iqhuba uyivale please ndiyacela ngozigaba Amahlathi aphelile